Dan gula mesen kamantan si kedua orang mon la apolong kak dinto taritan siang malam ampon ika polong kaito kutu saper karena pajet la se pada manusia mon malolo ika polong kaito pusan tobu tak tobu tak tobu yang kima kila tak ngaku apa kun tobu pada banoreng mon ki andi sarong anyar pentoju lama ani kepesin kalu taiki andi kelampi anyar pentoju kelampi ne bingkis kalu tekok da remah mereka tak kita del model ring andi sepeda anyar ki buru maka keluar ngalak dari dealer masuk tak masuk gelem rumah mana kita semakin bak lagi bak jalan keduk-leduk taiki bang iman polan ki anyar erem penini dalam mon kita sakoni make sarung ke bayi lapelap kay mon lalaju olaten sarong laju kalampi laju angkuyan laju nyang sangi berselai beroh kadang cecer tengah lokean kadang cecer kandang kadang lalir bek nang jeding bada bona punten kadang orang mon larambing lalaju patang teng tengah lokean nukuin padi bada eke baik kok takon no pre eki polan lalaju patang teng mun ki anyar iyo penin pada ban orang laki bini mun ki nyar-nyar kento teretan tak ning cecer kau jangan wak duaan ke pasar wak duaan tedung wak duaan ilm kamar wak duaan entar ngare waduan tani ngapain sabolan ki anyar keng ting lalaju pahabeng sebeng kadang bi silake pah yang teringotun kata tanggena antara main tengan teng patak lemole mon tak telekol dua malam beda kadang make silake tak jalanan beng sebeng te dunga sebini malako eroma silake malako elang Tusa tak tusa apa benih karo tetika bolong sengak lo makela sepo kapolong kadang si bini telah beri kode kejok si abot tok ilm kamar ke sebenarnya keng cabok penyakit kadang keng lokan kento del model ring bini laki na badai Malaysia 5 tahun tak gelemu mulai badan na ilentian setelah 5 tahun tak gelem mulai aduh montelah 5 tahun tak pot sapot bada remar kira bada remelenjalan ara kira mon 5 tahun tak tarin ada remah jalar melar Allahumma shalli ala Muhammad kadang 5 tahun tak mulai si laki taretan dulu si bini kento semunan bila si laki nilpon maraka mulai kelu teka sekecek ni serkacong bencepinga laku aserong ngocak kerong ka saya jolo mau dilematin kok boleh sengkok boh boleh mau colok tuh dus sing ngocani serkacong ben ceping mau dilemate seng kok mulai kak teka sebulan 2 bulan tak apa merijria ben abali boleh pangar tereng laki kadang ring bini abri kode kengan cia kopi na pae nyaki bisa laki le kopi le harap ada ya tandi gula le matandi jokin melebari kita luang kalau pain bi bantai gulain apa mai kalau panna dirasain le kopi naria siapa sih tak tahu jogok lah tahu lah kengitan ngat biban arap le kira-kira pikir tibi sengak toko setoran setengah bulan tak lancar mana punten papa kopi nabi si bini tina mak le rasa mon setia jan orang yang pikir tek dan tek temu saya dan aduh jadang kadang taretan selake ban si bini la tedung wak duaan la pada tanggen tangan
sebini lah siap lam Jumat manis dan sebini manteran manis samarin dia mangkana bapak ada ramah selake imu dari hapi lah bolong ben sebini bapak kuncet mecet hapin aja sange mecet sebini kenceran amin Allahumma. Paling terakhir sengak patang aja ke rahasia cek mukaan rahasia na keluarga ke di bulan selake ting tedung angang apa ter ya Allah puk muntang laki ting tedung ngamunyi sape puk ngerok silake tanda kala doh keng lapalang apa ratin tang bini keng pe kepein bocang sengak jak mi ceremi simpen rahasia malah make barang bagus jele kebele kau orang mon rahasia tong gele deki kata edungan laku pakun bareng tanya ka ento dari malek malam malek kadang saya tanya majadin tibi lebele nah tibi dari malek malam malek singkat saja jawab alhamdulillah ka paringin sukses lancar jalan bebas hambatan cukup tak cukup cami ceremi kadang mun si melar ki artinya boleh capok berempat kali lek malam Masya Allah kali-kali nih tanya aki boleh mun lek kali nih tanya aki boleh tak boleh jaga boleh wah lek kali nih boleh kadang mun si melar tidak ringatannya ki bah kebayi status alhamdulillah ya Rob nyapok pak kali malam Gusti can maka ya Rob mun boleh cak kebele cak kasak malam makiring sepo mariksanin dak ramajong ben bini nana kok perak semalam tak ngide malam macong kir pikiran takok laman dak reman punten Pak alhamdulillah Pak ibarat keringakan kenyang pun kenyang cukup tak cukup cunyak banyak tunging tak lebur tegi mana apa boleh pasiaran langsung berapa na pelampel mana boleh pasiaran langsung berapa na yom siom ampon kento rahasia mandaran titi orang laki si soleh orang bini si soleha si bisa ngiring lalampana kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam amin Allahumma amin nyon pangapora si subung batasah utama ada ke para masyayikh para guru tuan rumah sareng para ajunan seteja abdina tak ada ti alo beracara iki sekak den toba matur subhanallahil azim subhanallah wa bihamdihi subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wal afwa minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.